De kimin peşinde olduğunuz beni çok ilgilendirmiyor. Ben kocamın katilinin bulunmasını istiyorum. Oğlumun hapisten çıkmasını ve bir daha asla oraya geri dönmemesini istiyorum. Merak etmeyin, öyle olacak. Ben işbirliğimizden mutluyum. Bozulması için de bir sebep görmüyorum. Kaan işini iyi yapsın. Ben de ona kolaylık göstereyim. Yarın İlhan Tepeli ile konuşmaya gideceğim. Güzel. Bahar'la irtibat kurarsınız. Ne diyelim? Allah utandırmasın. Ha. Konuşmamız gereken son bir şey kaldı. Bir kavgaya giriyoruz. Yarın öbür gün biri çıkar, konuşur, eder. Sonu kötü olur. Kaan'ın üzülmesini, kafasının karışmasını istemeyiz. Nedir? Kocanız öldürüldükten sonra o dönemde görev yapan arkadaşlar çocuğunuzun başka bir çocukla değiştirildiğini düşünmüşler. Rapora da böyle yazmışlar. Biliyordum. Bunu bir gün biri bana söyleyecekti. Ve siz söylediniz. Yalan. Yalan bunların hepsi. Kaan benim çocuğum. Öz annesiyim onun. Ben büyüttüm onu. Ben. Değiştirilmedi mi? Değiştirilmiş olması onun benim oğlum olmadığını göstermez. Benim çocuğum Kaan. Benim oğlum. Bu kadar. Bizden de aksini duymayacaksınız. Kaan da duymasın. Nasıl? Beklediğim kadar öfkelenmedi. Duygusallaştı ama inkar etmedi. Kaan'ın değiştirilmiş bir çocuk olduğunu gizlememizi istedi. Hesaplanmış bir duygusallık mı diyorsun? Bana öyle geldi. Yok, samimiydi. Yani kızacak, gizleyecek. Normal bu. Bizle yüzleşmek zorunda kaldı. Sen onun sert görünüşüne, katı ifadelerine bakma. Oğluna sarılırken duygularını aldırmış gibi değildi. Fırsattır oğlum. Fırsattır. Bak çıktın hapisten. Buradasın çok şükür. Çok şükür. Eğer sen üzerine düşen görevi yerine getirirsen babanın katilleri cezasını çekecek. Yapabilirsin bunu biliyorum. İyi düşün. İyi düşün oğlum. İyi düşünelim, iyi olsun her şey. Hümeyra Hanım hiç üzülmesin. Kadın hayatı boyunca erkeklerin arasında, silahın külahın arasında yaşamış. Ona göre vaziyet alıyor. Sen de öylesin, değil misin? Ben mi? Yok amirim. Çok şükür ben neysem oyum. Alınma canım. Tabii ki neysen olsun. Da yani işte çalıştığımız ortam bizi belirliyor. Birbirimizi değiştiriyoruz diye. Yani o manada şey yaptım. Neyse onu bırak da... Bu İskender İlhan Tepeli'ye niye yükseldi? Ortada para olarak değişen bir şey de yok. Yani Kaan'ı İskender tarafına alsak, ikili oynasa diye düşündüm ama vakit yok. Vakit yok. Zaten savaş başladıysa son katılanlar ilk zayi olur. Planı bozmayalım. Hümeyra Hanım rica etsin bırakalım. Biz ona göre ilerleriz. Bu ne yapıyor ya? Ruhuna iyi geliyordur. O ne demek o? Amirim bir şey demek değil. Sorsam bir sürü ambalajlı lakırdı anlatır. Dikkat çekmeye çalışıyor.
Yüreğine kan gitmiyor tabii.